Sari kaham joto dolrokno. Belai khakham sere sere belai muitu mano sal twi lele. Sal kwchak wngmani jora. Agini dino hwnkhe chwng tabuk hai somoi rogo lama botok botok dol dol khe beralaio. Amo 2007, 8, 9 abo hai rogo. Emon je chwng mo hai din rogo chwng kheto rogo hwnkhe, mo hai kheto awar rogo hwnkha hwnkhe chwng gura rok chwng thwnglaio. Tabuk hai thwngnai rok kwrwi kha ba. Haini bagwi belai khe muitu mano chini dol rokno bodol bodol khe beralaimani. Sanja kwlai kha hwnkhe waisa phano berainani somoi kwrwi, sari kwlai kha hwnkhe tamni hinba jotono samungo busy. Tamni ba baksa nukhung hukung kabai kha, bwsa bwtwi manbai kha, hwnkhe aboni bagwi eko somoi manlailiya. Abo hai rok ta. Hwnkhe bridge kinaro achuk laima rok tabuk bo achuk baio. Mane takhai achuknai belai kom kha. Haikhe wngya hinphano prai 30-40 jona rok khai wngano chini dol bangmani ta. Haino bwrwi bai, cherai bai, chwla bai, sikla bai, bura bai, borok rok le aswk kwrwi. Chwng cherai dol no, sikla rok dol no, bodol bodol taktwi somoio hwnkhe berlaijak. Tei swrapsa rok ni pore hwnkha khe omo hai a dino ta, amo hai season o yakung yak suwi jotono nogo kasalaio. Lekha porina bagwi jotono sanja kwlai kha hwnkhe, hor no wngnani phaising thangkha hwnkhe chini buma bupha rok sotonwi chirigwi ringhorlaijak jani ja bwsa bwtwino. Nogo kasa bai sidi, yakung yak sunani, lekha porinani, eko amo hai rok ta. Hwnkhe tini khai aswk dinni yagulo belai khe muitu mankha. Baksa baire rogo thangbaikha chini dol rok kaijagwi bwsa bwtwi khaiwi, baksa sikla tongkho kaijakyakho. Ang bagwi o jorano belai khe muitu mano ta. Hambai, omo hai kheno chwng agini din rok tei phirogwi manya, hai phano chwng kaisa memories hai kaisa mane muitu manwi tongnai jat amo hai chwng manwi tonglaiyano, joto baino hamjaklai tonglaiyano. Aswkno tai kha, hambai.